Lo tahu gak, anjing goyangin ekor itu bukan cuma karena senang. Sebenarnya, itu cara mereka komunikasi. Ekor ke kanan biasanya tanda bahagia, ke kiri bisa berarti waspada. Kalau cepat dan tinggi, mereka excited, tapi kalau lambat dan rendah, bisa aja mereka takut atau grogi. Fakta menariknya, anak anjing awalnya gak bisa goyangin ekor sampai umur sekitar 1 bulan. Jadi, siapa yang cita-citanya jadi anjing? Kasih tahu di bawah ya.